যে থিমানি আঞ্চলিক পার্টি খাই দং তিনি লাংমাল চলান আবল তিনি খা খামানি বাহি যাওয়ান তিনি বেলায় খা হামানি কক sini Takarjala Assembly Constituency ni bisingo sini respected Paraksa most senior leader sini old dynamic leader hemano ang pila 2018 Bidhan Sabha ni pore ang salinogo phayi boni bisingti khlai onek kisu tottho ani thanigo manjak tongo ei sujak tongo bo Paraksa sini senior most pila sini dofani bagai parang tisana ni bagai TUJS ni bisingti khlai borok tipra hawa kubang coba khlaika coba kotor khlaika borne obodan tongo tabo seng jeta 6 schedule manai Tripura Tribal Area Autonomous District Council seng tabu gothon khlai tongmani a edition seng tabu separate state sanmani abo borok jodi ADC gothon khlai angka tabu separate state sanlai maya kamo aboni bagai boni bisingti sini sir respected senior most leader Rohindra Dev Burma bo Paraksa sini senior MDC tongmani ex MDC bo miapro harabini langma soka GB sa khamnoga ke abona khnawi seng belai khana kha khamja jara sini Tripura Hawa regional political party khainai jao to leader okno tini boni nukhungo phai kha khamaya phalai ya phari tanglayo aboni bagi kha khlayo borokni je contribution bo Paraksa kono dina khona bo national political party bo thabo thangya ko regional political party ni bisingti ni boccha ba khaika regional political party ono tongoi bo borongno guide khlayo sini regional political katal leader phane rokne suggest khlayo bo chubabo ei ama hike bo noga asugoi tongkhana bo tame hen sing tongya bo chubabo ongkhormaya apna himimaya apna thangimaya apna bo prottekta leader no sini regional political party leader no bo kaham suggest khlayo abon bagai belai khana kha kamo bini achai mane omar bo khana kasa 1947 no bo achai mane ma haiklaina seng bone no punga ta phai boroni basabute ei boroni ta ko bai malai kha kamaya pore kha klayo bini je contribution chini Tripura hani Tripura sarok ni thaniba tinango bo tongna ani bisingti bo ang belai khane kha kamaya poro sini party ni IPT party ni regional political party ni angai te rajya sarkar ni angai ang belai khane kha kamaya poro boroni proti boni obodan bini contribution abna sang tinango bo respect renai tabo bo respect ri tongo tinango bo sang respect renai